Pathen amasapen in thangvahna ipeuvin. Kum 2006, 7, chule 8, hiche lai ho vela ana kivop khom, adeh deh a khosunga bolpeh jong ahan lang ana um be lou a, akhangthah til til hon bol lampanga nasatah a pan ala a, ana kichim khom naote ho cheng toh, Gangpijang a dinga thapetu a pang ti, reactors ti a ana kiloi khom ho mina phat chomcha kahin lah ding ahin. Hiche masanga chun Messi fans hon jong lhamonna, ahilou a lunghempina jal a thilpha abol u chu apet pet in, Gangpijang Ronaldo fans hon message ahin kap uvin. Football itile goal kikhum a mi jo chu hijeng ahin. Hijeh chun vannoi leiset pumpi a tuchan geiya Ronaldo banga goal khum tam umlou hel, amel jong hoi, chule kichep dan jong ijakai, keng lang hita ta, achung lang hita ta, abol thei pen a, mi jousen anopna pen u Ronaldo fan ho jong chun tuni jan hin lunghempina chu thot lentah ahin nei uvin. Ima chu bolpeh thei nei hijongle, keihon jong kahin lunghempi uve ti chu aphongdoh in hung pang in ahin tiuvin ahile, ngansena dungjuiya chu kahin sei ahin. Reactors ho hi naote ho, student ho ngen ana hin, akikivop khom in, tahsa lam lhagao lam a akikisin khom dan bonchauvin imu soh kei uvin. Hiche kingailutna chu tuchan geiyin jong abeipon, naote ho atamjo hin natoh jong amu gam tauvin. Hichea nakilhet khompi ho jouse chu kipa thanop ni, mitsin khojin ni a jong kingailutna jal a kithokhom ding ti ho hi akiseikhom jin. Chule khantou machalna ding ahin, ken jong lhoh kahin sengin, ahithei chanin khonung geiya phachom ding tia kithokhomna ding jat chom chom ho akigel vangin, tuchan geiyin ahidoh jou pon, chate ho chan gei ding, athemjilnau khonung le ahung jineina ding gei ho, hiche lampanga neocha cha saving ho, self help group ho tobang dan a jong bol in aphai ti ho hi kana sei jingin, anom jiuvin ahivanga sadoh ding lang ahi tengle adang cheh a boi ahi jiuvin, ahin ipi ham, atahtah in apudoh thei ji pouvin, hiche kalhasam nau khat chu ahin. Hitobang chun kilhasam henlang hijongle kingailutna jal chun lung kahin gelkhom uvin, tu chunga hi keihon thothong a chu pat ding dol tah chu ahin, ahin mun chom cheh a um le ijakai kilemchang thei pon. Keiho jouse lah a Elena pa ama hi tu chungin aloipa ahin dallut toh kilhonin, ahin lo in ahile, gol le paite ho, chate naote hon jong ahethem uvin. Hichea kona chu kahung kipat uva, tujan kabol a jing jingkah teng jongle, achesa hijongle, kingailutna jal a chu keihon kabol ding ho kin kahin kibol kit diu ahin. Tuni hin, hiche reactors ho hi kitumbolna gunset a, ase lam tah a ivet uva le, thil chu ase a ivet lai sea chu sese jing ding ahi. Kithokhom chilchelna neocha cha a min pan alah ahi ti pa hi igel thei uva ahile, mi thilbol jong appreciate ibol thei diu jong tahsan aumin, hiche chu kikhantelna ding hilou a, apha lama kitosot tona, keiho keu hilouvin, khosunga jong aling linga, thi ni man ni dung jongle, ahiloule kichen, kilhah ni dung jongle, thilbol ho imu soh kei uvin. Hiche hi kipapi ding dol tah khat in jong kamun, keiho in jong hiche kabol u hi kithokhomna, chule kingailut vetsahna a, khosunga cheng khom ihinauva, khoa cheng hon bol thei chana bol u thilpha bolna ding lah chun khat a jong jao ahi, tia chu kagel u ahin, thilpeh kahin nei masang uva kahin koudoh ding ho hi member phabep ahin, member lah a jong jao ahi vanga kiti ma le, thupha khat le ni jong aum thouvin, kalhim lhah u jong ahi deh pon, amaho jong kiminpha a ahi vanga, ipi ham alungkot kihon jep lou jeh, a chu jao jou lou jong hin tin, phat dang teng jongle ahin gel thei teng ule always welcome ahi. Kei ka um tan, chule Pa Thanglenmang hung pe uvin tin. Aum lou jong tampi um in, kahin minphah aum ho hung utin, Pa Lhunminmang in jong agel khoh in, Pa Haosei, Pa Seimang, Pa Satlal, Pa Seilenhao, Gollhang Simboi, Gollhang Datjagou, Pa Lamminlun ahin, chule Pa Mamai. Ka minphah cheng ho na um uva le hung un lang, aum lou ho jong chu eiho hin eihop thau ahitan. Thilpeh kahin nei masang u hin kahin sei nom e, amaho jong tuni lhah bou i dinkhom nau jong hung hi ding ahin, hung ding un lang, chulam lam jep a hung ding jing u bang. Chonghoi, janlhah in jong houlimna ho ija tauvin. Pachat umtah minu khat ahung jinei lut ho lah dinga highest regard kapeh khat ahin, sangtah a kakipapi a, kakithangatpi minu khat ahin. Neocha cha a jong le gasei dingin, gampilpi la lunglen tah a gari a jat a tol chu tu gei a numei. Ama masang chun jalainun jong atol nai ahin, jalainu sanga chu ama hi alungngam join. Phai lah dunga chu le atol dan ho, kei toh gari tol kitet thei gei a seiloi jong chu aumin. Chun hichan a chu lunglen gari tol them khat jong ina nei u ahin, tun inei tapouve. Chule ahung jinei lut ho lah dinga jong lekha simsang pen jong ahi na. Khosunga dinga treasure phatah khat, gou lutah khat chu ahin. Tuna aman eidalhah u hi ahung mama jengin. Le, ibonchang kei uva inopsoh kei diuva katahsan chu, tehpi toh kisin them pen loi dinga jong number one hi dingin kamun kei mit hin. Tunin aphatna ho tampi isei thei aumin, ichan chun hun ngang kating. It le homtho aume. Hitabang mou in nei kit theina diuva jong hi, ajinei lou lai gollhang ho jong pan hatah in la uvin lang, hun kihol them uvin lang, insung miten jong tehpi, tehpu, jabol a, tahsa lama, lhagao lama jong kithangatpi umtah, numei nan puilut theina diu, mou ichan theina diuvin taonan jong hatah in pang jing ute ti hi, tujan a kikhom ho jouse, Chonghoi a kona kahin tem nom kit chu ahin. Chule, eiho hi, inei lal jeh u jong hintin, dammo beiset alhun tengle, phai langa lenlhah a gakivat jaljal hi awareness alhasam jep e kati nomin. Chengkhom hi jeh uva kahin sei ahi. Kei jong phai langa pulha jaljal loi lah a khat la, khat lom lom hi jong lang ama langa kapan ding ahi. Ahinla tu chungin ka inneipi kakilhahsuh deh chet ahi e. Mi tampin nahet lou diu ahi. Aha serious behseh lou jeh a chu kipui gang nom lou tabang khat a um. Ahivang ahung kijom thim, ni thum lang ahi phat a chu, che phot phot te te cycle gakijon kit chu. Cycle gakijot le lou apeh ho, anatna louhel beh a typhoid lou lhingsel in kikah min lhahsamna nanei din. Gamtin gamtang, lunglenna thei tamtah ho lampi a kijot kha in. Ahinla Pathen lungset in, ahi ding dol tah a, ahin check uva, ahin matdoh uva lou apeh le, jan khat kah a jong atahsa, athisan agu achang umdan kikhel jing, ni thum kah a jong normal a umdoh pai jing khat chu anei jing. Hitabang chun, ija serious lou kiti henlang, ana ki um um henlang hile, anatna chu ahung pisoh a, jandam lalchang a, khanna thei chu naicha khat khun ana um in. Hiche a kona chu kahin sei got ahin. Tu chung keu keu ahipoi. Idammo uva le cycle iche u hi, cycle che tapou te tia sei kahipoi e. Iche diu ahi. Saikul a hon jong phailanga jan tabanga chu jan a lou eipeh thei u ahi. Eiho ding chun anai lamin sum le pai jong alut poi ti chu ahin. Ahinla, ahithei chana hinkho huhna ding pa lunggel ahi tengle, indirect a langa kache uva, langa kona kholang eisol thotho dinmun ahi jeh a chu phailang ikijot jaljal ji diu hi hoina le bitna hi diham ti ngaidan kanei chu kahin phondoh ahin. Hiche man a chun Saikul donda pun phailang ana cheu te tina ahipoi. Phailang ijot teng uva hijongle sum le pai jeh a chu akol lamlam a, agom lamlam a RIMS, JN ijot u ahin. Aphamo poi, phatah ahi. Government school a oja phatah tah um ho tabanga chu hiche hospital lena chu alhing tahtah, them tahtah government in alalut ahi. Ahinla, mi atam val jeh a, jilna mun jong ahi jeh a chu, thil hi agang ji poi ti hesoh kei uvin. Hia chu ahithei le, thi le thi, hin le hin, dam ding idei a le, Raj ho tabang, Shija ho tabang hi, sum tam jongle, ijot uva ahile, hiche chun, private a jong ahi jeh a chu, vetkolna chu gang jep, a doctor chu kibang cheh cheh nante jongle, kisasa dan agang jep pa, hiche hi ihet diu jong hi, ihet sau hijongle, tujan reactor ten kho ngailutna jal a, khosunga acheng ho jouse itna jal a chu, pha diham ti kahin phondoh u ahi. Ahinla, ol ol a thil ga check lele ding hitia chu, hanat behseh lou, ol ol a theinom type a kijan ding ho, hiche ho chena ding lampi a chun, RIMS ho, JN ho kalval chu aum kit pon ahi. Sum jong free tabang ahi jengin, chule, neh le chah lam ipi jongle, agom a gom kit chu ahin. Hiche hi kalungthim a kapohnat tah khat chu, seina ding akilom tho nai tia kahin phondoh ahin. Chule, tunin, it umtah Chonghoi in eidalhah u hi. Chan chunga lung-oi ding hi thil ahahsa mama jengin, asei keu ahipon insung mi ho jouse jong. Ahinla, thilsoh ho jouse hi aphalam a ilah a, hiche a kona tahsa le lhagao lama aphajo cheh kalsonna dinga inei thei a le, hiche chu ei dinga thilpha ahi. Tunin, Chonghoi, it umtah, insunga jong homtho umtah in eidalhah jeng u hi, aning akah lam chom chom a, alhin alah kisei hijongle, lungthim a jong, ipi ham, kisihna nei puma hinkho mang tampi tah jong na um diu kagingchai. Mihem ihiuvin. O, hiti khatin ana hitale ti chu ilungthim uva um cheh ding katahsan e. Hijeh chun isei sei uva jong kan talou ahi. Hiche tahsa le lhagao lama nasatah a eiho dinga kituitahna ahi a, Pathen botbe chehna ahi a, Pathen itahsan nau jungkhodet chehna ahi theina dingin Chonghoi umlouna hi Pathen in nasatah in insung hi athahbeh a hung vil henlang, insung in jong leilam le vanlam a dinga nasatah a, Pathen lenggam hung tokah sea, leiset khanggui che dungjuia i insung gui abanban chena ding thusim ahin, kisihna louhel a hinkho mang dingin jong kahin temuvin ahi. Ajona lam tengle, keiho reactor te hon jong taona a dinga kahin pehlut nom u chu ahile, kalen gol pau, Leo pa hi, hitia um um jing thei thil ahipon, ahinkho genthei ding chu iheuvin. Ahinla, ama sanga nasatah a ilung u tongkha chu naocha hi ahi. Naocha sin thei ding chu tunia phat jong hilou maithei ahi, seina ding. Ahivangin, seiging phat jong ahi tin kagelin. Taona ilhut diu chu, ama phatah a hung sin thei ding numei ahin kimu theina ding, Pathen in apeh theina dinga taona a, tujan a ngailutna jal a hung kikhom ho jousen imanpeh diu min kahin temin, chule, insunga jong chang taona a jong ikop jing diuvin kahin temin ahi. Janlhah in lenkhom che sunga atika chu lasa vanga alungthim kapsa ngan chu ihiuvin. Hitobang ho chu, chengkhom hina a pohgih kipoh hu a pan ilah nau ahin, chimtih leilou helin thilpha bolna lama pang jing dingin, nute, pate, pite, pute, ute naote hon abon reactors hon kahin tem uvin ahi. Tuni hin, Pa Lamminlun, katupa jong chu chilanga hung le kipa minte. Pathen Lhagao Theng monna Pakai chun na umpi jing lhon hen. Chule amikhoto nan na ve jing lhon hen. Na lenkhompi reactor chengin kahin ngailu uvin, kahin taokop jing ding nahi lhon e. Hiche keihon kakiphalna khamkham uva, sottah geiya jong kajui thei diuva kagel u, kahin seikhom u. Mi 11 kituh chet kaum tauvin. Hiche hin kahin seikhom u, dangka 5500 hi Alina pan in pehdoh peh ding tin.